بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола: «وأركان العمرة كذلك إلا الوقوف» абулеб рагӀи нилъеца цӀалун ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалдасан. Ал-Имаму Гъазалияс хъвараб рагӀи: «وأركان العمرة كذلك إلا الوقوف», вукъуф хутӀизегӀанин абураб, гьеб ккола гӀумра чияс бухьидал, гьес ихӀрам бухьула, хӀежго гӀадинан. Масжиду ГӀайшаталде инегун, гӀемерисел нилъер улеб бакӀ ккола гьеб, ЖагӀранат абун гьенире ун бухьизе, гьеб гьелдаса хирияблъунги жиб рикӀкӀула. Гьеб ккола хӀиллалде ун, ай хӀарамалъул ракӀ бахун къватӀиве хунун, микъатале ине кколаро гӀумра бухьулев чи Маккаялда жанив жив вугев. Гьединанго тӀаваф, гьебги гӀумраялъе букӀулеб жо бу, ва гьединанго ас-сагӀю, тӀавафалда хадуб Сафа-Марваялда гьоркьов хьвади, ва гьединанго ал-хӀалкъу авил къаср, яги бетӀералдасан рас къунцӀи, яги кӀкӀвай. Амма ГӀарафа мегӀералда чӀей гьеб гӀумраялъе жиб гьечӀелдасан ккола. والواجبات المجبورة بالدم ستة. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола тӀадал жалила жал, жо хъун, жал цинги тӀаса ккезаризе жал кӀулел гьел анлъго жо бугила. Какие сагьвилъиялъул сужда гӀадинан хӀежалъеги. الإحرام, ихӀрам, في الميقات، وعلى تاركه شاة, микъаталдасан ихӀрам бухьи чияс тун бугунани, микъаталдасан ихӀрам бухьи. Микъаталдасан ихӀрам бухьи тезеги тун чи вачӀанани, жеги гъос хӀежалъул гьарулел жалги гьаричӀунани, кӀиабизе нахъги вуссун, микъаталдасан гъос гъо бухьанани, гъосда тӀад жо кколаро, амма микъаталдасан гъос гъо бухьичӀунани, хӀежалъулъеги лъугьанани, гьеб мехалъ гъос хъвезе ккола гӀиялъе жо. والرمي, чӀинхал рехиги, ففيه الدم, ай гьелъулъги дам ккола, قولا واحدا, ай цо рагӀи халабун, ай قولا واحدا, ай цинги гьеб теялъулъила дам бугила, ай цинги щибго цоги рагӀи гьечӀогойин абураб магӀна. Нилъеда лъазе ккола цо чӀимих рехи тунин абун, гъосда тӀаде гӀиялъе жо кколаревлъи. Гьеб бу ИгӀанаталда хъвалелдасан: إذا ترك, жинца тананила, цинги цо чӀимих рехи, гьесда тӀалъулила цо муд. КӀиго чӀимих рехи гъос танани, гъосда тӀалъула кӀиго муд. Лъабго тараб заманаялъ гъосда гъоб цинги хадусел къуябаз рехизе, гъосда гъоб кӀвезе кӀвечӀуни, тезеги танани гъос гъоб, гьеб мехалъ гъосда тӀалъулелдасан ккола дам, ай цинги гӀиялъе жо хъвез. Гъос танани цо къуялъ чӀимих рехи, яги кӀиго къуялъ чӀимих рехи букьун, яги сагьвилъун, яги лъачӀого, амма хадусел аяму ташрикъазул къуябаз, цинги гъос гъоб нахъ гӀунтӀизабунани, гьебмахалъги гъосда тӀад жо кколаро. Цебесеб къуялъ рехун гьечӀунани, нахъасеб къуялъ цинги рехизеги гъос гъоб бегьула, рехун хадуб гъосда тӀад жоги кколаро. Гьел тӀоцебесеб къуялъ гъос гъоб рехун гьечӀони, Жамратул ГӀакъабаталде, кӀиабилеб къуялъ гъос Жамратул ГӀакъабаталде рехила, цинги гъодинан тартибалда гьабила гъос гъоха, цебесеб къуялъ рехичӀеб, хадусеб къуялъ цебесеб къуялдасан рехила, хадусеб къуялдасан рехила, гьеб куц бужинца хӀалтӀизабизе кколеб жо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьаниб игӀанаталда хъвалелдасан ккола нилъеда лъазе кколеб. Ва лисихӀати рамйи, чӀинхал рехиялъе шурутӀал ругила. Гьелги щиб жо кколеб? Ат-тартиб, тартиб бугила, заманалъулъ, бакӀалъулъ, гьединго чурхдузулъ. Заманалъулъин абунани, ла ярми гӀан явми илла иза рама гӀан амсигьи. Жив вугев къуялдасан абун гъос чӀимих рехиларила, сункъуялъул рехун гуруг, сункъуялъул рехун батичӀуницин доб, хадув вачӀун цинги гьалъе, гъодинан рехила гъос гъоб. Гьеб ккола заманалъул тартиб. Гьединанго бакӀалъул тартиб щибил абунани, жинца рехиларила кӀиабилеб жамараталде, тӀуцебесеб жамараталде рехун хадуб гуруг. ТӀуцебесела рехун хадуб рехила кӀиабилелде, гьанже кӀиабилелдеги рехичӀого лъабабилелдеги рехиларо. Цинги кӀиабилелдеги рехун хадуб гурони лъабабилелдеги ине бегьуларо. Чурхдузул тартиб щибин абунани, чурхдузул тартиб ккола, жиндидасаго рехун гурунани, цогидаздасан гъос гъоб рехизеги бегьулар. Цо-цо чи чӀимих рехизе жив улев, унтарас вакил гьавула. Ас байбихьула цинги гьадин рехизе. Лъабго бугони рехулеб бакӀ, тӀуцебеселдецин жиндасанго, хадуб гъо мунагьал чурайдасан. Мисалха, кӀиабиле жиндасанго, хадуб гъо мунагьал чурайдасан, лъабабиле жиндасанго, хадуб гъо мунагьал чурайдасан. Бегьулеб гьединан? Бегьулар, цин гъос жиндасанго рехила лъабалдего, живго лъугӀизавуна. Гурищха? Хадуб рехила гъосдасанги. Мисалалъе босани, ункъо ракагӀаталъул как цо ракагӀат жиндидасанго бана, мисалха, базе бегьулеб гуроха, мисал, гьадин бичӀчӀизе бачун жо, цо мадугьалас селаму, журан жо данде кколи, кколарелъидал, ункъо ракагӀаталъул как къутӀ-къутӀулеби нилъеца, къутӀ-къутӀуларелъидал, цин бан тӀубазабиз ккеларищ гъов жинцав, ккеларищ? Гьелцин жинцаго чӀинхал рехизе ккола авалалдаса ахиралде щвезегӀан жиндасанго гьаб къуялъулха, лъабго жо бакӀалде рехулев вугони лъабалдего дидасан. Цинги ана авалалде, дун вакил гьавурав, фуланав, Мусадасан, гурищха, рехизе къасд нияталда. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, рехулеб чӀимихги анкьго букӀизе кке. Анкьуха, хьитал речӀчӀунги данде кколаро, зонтикал речӀчӀунги данде кколаро. Цинги цуясха кубик бухъатине хенезавулев вукӀараб къуялъе сурт гъов речӀчӀунана бегьуларо, гамачӀ букӀизе ккола анкьго, анкьго чӀимих букӀизе ккола. ولا يصرف الرمي بنية لغير النسك. Гьединго нусук гурелъе ният гьабунги рехизе бегьуларо. Мисалалъе босани, тушманасда речӀчӀулебилан гурищха, гъо магӀнаялда рехизе бегьуларо. Нилъеца гъоб рехизе ккола щиб абун, нилъеда амру гьабураб куцалъ абун. Цинги ха, гъове жаниве ха, уртун цо тушман вун гъосда речӀчӀунин абулев. Яги гъове жанив цо гӀункӀкӀ бихьулеб буго, гӀункӀкӀуда речӀчӀулеб буго гурищха, чӀвазе бел гӀодадилан. Бегьулила? Бегьуларо, гьеб мехалъ малъулев гъосугъав? РикӀкӀуларо. وأن يكون بما يسمى حجرا, гамачӀ букӀизе ккола. Гьединго дуца къасдги гьабизе ккола, цинги гъоб рехулеб бакӀалде къасд гьабизе ккола. гьеб икӀучезе рекъоларо. Гъос къасд гьабунани гъуба жанив вугеб бурухь жо бугунани, нилъеца бицухъе гьабсагӀат, гьелъ гӀей гьабуларо. Гъос къасд гьабунани, мисалалъе босани, гъуба чӀвараб цо гӀаламха, гӀаламат, долда речӀчӀизейин абун. Гуриша, Фильжамраталда бугеб Ибну ХӀажарица абулеб бу, якфилавун, лав рама бикъасдил вукъугӀи фил марма, цинги гъос гъолда речӀчӀулев вугунани, гъоб чӀимих рехулеб бакӀалде иялъул къасдалдаха, гъубе иялъул къасдала, амма цохӀо долда абун речӀчӀулеб бугунани, добги бегьуларо. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ гъоди-гъодинал жал хӀежалъул тонкостал гӀемералу. Хадубехун, ва ан якуна рамиян, рехиги букӀине ккол гьадинго чӀимих лъуни гӀули, гӀоларо. Квералдалъунги букӀизе ккола квералъ. Цуяс хӀатӀица кьабун балайзабулеб бу, кверги хӀалтӀулеб букӀадго бевли? Бевларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Нагагьлъун чи вугунани гӀажизав, квер цинги гьечӀев, гьеб маха чӀурбутӀидалъун речӀчӀе гъос гъоб. Яги гьединанго цинги гъо чӀурбутӀида хадуб фаррижилу, хӀатӀица, фалфам цинги кӀалалъ рех. Гьеб гӀажизав чиясе бугев. А так гӀажизав гурев чияс квералъ рехизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва ан якуна рами баъда завал. Завалалдаса хадубги букӀине ккола чӀинха рех. Доб заманиялъ изну кьун букӀана МухӀаммад ал-ГӀалави ал-Маликияс завалалдаса цебе бегьулин абун, жамаратал гӀатӀи даризегӀан цере щведуре гӀемер чи хулел рукӀиялъ. Но гьанже дида ккола дун гьеб гӀатӀидабун хадув гьениве щвечӀо, дида ккола гьанже дов хӀукму бегьуларин, щайин абунани, къагӀида бу фикъгьияб, иза дакъал амру иттасагӀа, цо иш къарама гӀатӀилъулила, ва иза иттасагӀа гӀатӀилъараб махал дакъа къалин абунги гурищ гьав вугев? Гьанже дов гӀатӀидабура маха чанго этажалги гьарура дов хӀукму букӀинищха? БукӀуларелъидал, гьебги чиясда нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб буго нилъеда гьехъа бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги гьеб битӀараб куцалъ нилъеца тӀубитӀизе. Гьеб буго рамиялъул. Ва амма сабру би ГӀарафата, ГӀарафаялда сабру гьабила ила гъуруби шамс, бакъ тӀерхьизегӀан, вал мабит би Муздалифат, Муздалифаталда сурду ручӀиги. Цинги гьебги ккола тӀадал жаласан. Амма иза таракав била гӀузр, мугӀтамадалда хъвалеб бу гьесеб тананила гӀузруги гьечӀого, гьеб маха буго гъосда гӀакӀа. Амма фаин таракав ли гӀузр, гьесеб гӀузруялдалъун тананила. Каман интагьа ила ГӀарафата лайлатан нахӀр, гьаниса вачӀарав чи ГӀарафаялде щвана къасе, щвана нухдасан квалквалаги ккун регӀечӀого чи. Ва нухда гьуцӀу бичулевги вукӀун, нарт бичулевги вукӀун гурухъа, гӀузру букӀун гъосие. Лайлатан нахӀр, ваштагъала бил вукъуфи гӀанил мабит, ГӀарафаялда чӀезе ккана гъовха гъува, гъовги регӀичӀо Муздалифаталде ине, фала шайъа гӀалайгьи, гьесда тӀад щибго жо гьечӀила. Цинги, ва якфи, гъосиеги гӀула, ал-муруру бигьа, дува аскӀусан и гӀула гъосие, амма инчӀоги тӀуваларо, дувасан араб гӀулила гъосие, Муздалифаталда бащдаб сордуялдаса цӀикӀкӀун бащдаб сорду гъуба бай гъосда тӀалъуларо цогидазда гӀадинан. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ исламияб дин хӀакъикъаталда гьеб ккола гӀатӀилъи бугеб дин. Нилъедаго лъангутӀиялъ нилъецаго нилъее жиб захӀматги гьабулев вугеб. Вал мабиту би Мина, Минаялда сордо ручӀи. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола, Минаялда цо сордо чияс бучӀи танани, цо сордо ручӀиха. Цинги лъабго сордо бугъуба балевха, цо сордо ручӀи танани муд. КӀиго сордо борчӀи танани, муддани, кӀиго муд. Лъабго сордо борчӀи тараб махалъ, гьеб махалъ гъосда тӀалъула гӀакӀа, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже гъос гъура сардал ручӀиги тана, Муздалифаталаги сордо ручӀичӀо гъос, гьеб махалъ щибха абилеб? Гьеб махалъ гъос кьезе ккола кӀиго гӀиялъе жо, кӀиго гӀиялъе жо. Минаялда чи вукӀине ккола мугӀзамул лайл, гӀемерисеб сордоялъ. ГӀемерисеб сордоялъ чи вукӀизе ккола кив? Жив вукӀизе ккола Минаялда. Цинги Минаялда ругел заманалъ чияс гӀумра гьабизеги бегьуларо. Щай, ниж свободный ругила гьанир кӀиго къуялъин абун, кванан гьекъон рукӀун цо-цоял ула гӀумраби гьаризейин абун. Гьебги бегьуларо. Нилъеца нужее цебехун бицунана къагӀида: «Ал-машгъулу ла юшагъалу», цо чи цо жоялдалъун машгъуллъун вугеб махалъ, цоги жо гъосда тӀад гьавуларила, цоги жоялдалъун машгъулав гьавулар. Щегурелъидал цин гьаб тӀубазабизе ккола гъос, цин гьаб. Цинги гъоб лъугӀун хадуб, Минаялда ралел къуял лъугӀун хадуб, гьеб махалъ ина гъоб бокьанагӀан жинца гӀумраби гьаризе. Ва тӀавафул вадагӀ. ТӀавафул вадагӀги буго гьединанго. فهذه الأربعة يجوز تركها بالدم على أحد القولين. Гьаб ункъабго жиб тезе бегьула дам, дуца гӀакӀа кьулеб бугодани кӀиго къавлуялъул цоялда бан. Но къавлул мугӀтамад гьеб ккола, нилъеца гӀакӀа кье. وفي القول الثاني, кӀиабилеб къавлуялъулъ буго фиялъулъ, دم على سبيل الاستحباب, дам би бугила, цинги гӀакӀа кьеха чахъухъе, على سبيل الاستحباب, суннатлъиялъул нухалда. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цинги нилъеда лъазе ккола гьаниб хӀежалъул арканал абунани, гьел хӀежалъул арканал бидалъун жал рацӀцӀуларелъи. Важибаталго руго арканал бидалъун рацӀцӀуларо, какил рукну тараб маха чияс, гьеб рукну чияс тараб нилъеда лъазе ккола гьеб, цинги савилъиялъул суждаялъ бацӀцӀуларелъи, гъодинанго хӀежалъулги бацӀцӀуларо рукну тедал. Ва гьаниб ихтилафул аимма рахӀма абухъе, хӀакъикъаталда, имамзабазухъ балагьараб заманиялъ нилъее бакӀалда жаниб кӀудияб рахӀму батула, щайин абунани, хӀанафиязда жанир арканал дагьалу, шафигӀиязда жанир цӀикӀкӀаралу. ШафигӀиязда жаниб ккола анлъу рукну, хӀанафиязда жаниб кӀивгун гьечӀемах. ШафигӀиязда жаниб арканал щал жалин абунани, ихӀрам, хӀеж бухьи, гьеб ккола рукну, какил ният рукну бугев киниги. Ал-вукъуфу би ГӀарафа, ГӀарафаялда чӀеги рукну ккола. ТӀавафул ифада, фаризаяб тӀаваф, тӀавафал чанго батӀа-батӀиялу, тӀавафул вадагӀ абун, тӀавафул къудум абун, тӀавафул ифада ккола ГӀарафаялдаса хадуб гьабулеб тӀаваф, ГӀарафа къо щвезегӀан цебехун тӀавафул ифадатги букӀуларо, чӀуларо, гьеб хадуб гьабулеб рукнуялъул тӀаваф, гьеб ккола лъабабилеб. Ас-сагӀю байна Сафа вал Марва, гьебги шафигӀиязда аскӀоб, гьебги ккола рукну. СагӀю чияс танани, Сафа-Марваялда гьуркьу гьев чи ккола рукну тарав чи. Гьединанго ал-хӀалкъу авит такъсир, я кӀвай, я рас къунцӀи, гьебги рукну ккола хӀежалдасан чи вичизе, ат-тартиб, гьезул тартиб гьабиги рукну ккола, щай нилъеца нужее бицана, сагӀю бегьаниги тӀавафул къудумалда хадуб гьабизе, амма рукну тӀавафул ифада жиб бегьуларо, жинца ГӀарафа мегӀералда чӀун хадуб гурунани гьабизе. Амма хӀанафиязда аскӀоб ал-вукъуфу лахӀзатан би ГӀарафа мин завалил явми ттасигӀ ила фажри явми нахӀр. ХӀанафиязда аскӀоб лахӀзатал чӀеву ГӀарафа мегӀералда ичӀабилеб къуялдаса къурбан хъулеб къуялъул хъахӀлъи базегӀан гьев заманиялъ лахӀзаталъ ГӀарафаялда чӀаниги вукъуф хӀасуллъула, Гьединго мугӀзаму тӀавафил ифада, гӀемерисеб цинги ха тӀавафул ифадаги анкьго цинги нахалъ свериб бугеб махалъ, гӀемерисеб, бишурутӀил арбагӀати гӀиндагьум, гъозда аскӀор ругел шурутӀал халабун гьелъул хӀанафиязда аскӀоб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларуще, цинги чара къутӀиялда аскӀоб, дарман тӀаялда аскӀоб, ихтилафул аимма рахӀма абула, гьелъулъги маслахӀат камун нилъее букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун, ва амма вужугьу адаил хӀижжи вал гӀумрати фа саласатун, хӀежги гӀумраги тӀобитӀулеб къагӀида лъабго бугила. ХӀакъикъаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀеж нилъеца нужее бицана, церехун гварал дарсазда, цо нухалъ гурунани гӀумруялда жаниб аварагас гьабичӀеблъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. ГӀумра чанго нухалъ гьабуниги. Вещеха цинги хӀеж цо нуха гурони гьабичӀеб чанго батӀа-батӀияб бухьулеб къагӀида лъугьараб суал. Бокьаро хӀадис, хӀадис абулев чиясе кьела гьецеб суал. Цинги ихтилафул аимма рахӀма абулеб инкар кколесеги гьебго суал кьела. Цинги щехава цо нухалъ гурони хӀежги гьабичӀого, лъабго нухалъ батӀа-батӀияб хӀеж бухьулеб къагӀида бугеб. ТӀоцебесеб хӀеж бухьулеб къагӀидаби Къуръаналда рехсун гьечӀо гурищха, бухьейилан аби гурони, кайфият. Нилъеда гьеб лъала сундалъун, хӀадисалдалъун. ХӀадисги нилъехъе бачӀизе рес гьечӀо асхӀабзабаздасан гурого. Цоги чагӀаздасан нилъехъе хӀадис бачӀизе рес бугеби, Жундуздасан, цоги-цогидасан бугеби? ГьечӀо. АсхӀабзабаздасан бачӀаралъулъ нилъеца санад битӀизабун хадуб, сахӀихӀияб кьучӀабги лъугьараб заманиялъ доб санад, цинги тӀокӀалъ нилъеца гьабизе нухги бугеби? ГьечӀо. Гьел риваятал руго аварагасдасан бицулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, асхӀабзабаз батӀа-батӀияб куцалъ: «Ал-аввалу ал-ифрад ва гьува ал-афдал». Гьеб бугила ифрад. Ифрад щиб жо кколеб? Ифрад ккола дуца Абияр ГӀали абулеб бакӀалдасан, Дагъистаналъул агьлуялъ Мадинаялда аскӀоб бугеб, дуца ният гьаби хӀеж бухьизе. Мун вукӀула хӀежалъул ретӀелги ретӀун, ихӀрамги ретӀун, Мадинаялда жанив щиб абизегӀан, хӀеж цинги байбихьизегӀан, цо дагьаб захӀмалъи букӀула гъолъулъ. Афдалаб щегъо бугеб, щегурелъидал Инхос ГӀалихӀасул рагӀи букӀиналъ, захӀмат бихьичӀого бачӀин букӀарас бекьичӀого лъилъени лъечӀого гъор гурищха? Нилъеца щиб бугеб? Мани-мани гӀемераб букӀиналъ, хъула чахъуги, вукӀула цинги дова бехе бахунах, эхеде бахунах. Аниве хьвадун албай кванан, дуве хьвадун албай кванан гурищха? Киб бугониги нилъеца нилъего нухал ралагьула. Амма хирияб къагӀида кинаб бугеб? Ифрад буго. Ифрадха. Ну, цӀуна-къуниялъе гӀакӀаби ккечӀого рукӀиналъе, цинги таматтугӀ цогидаб гьеб букӀинарищха? وذلك أن يقدم الحج وحده, гьеб кколила цохӀо хӀеж, жибгоцин хӀеж тӀубай. Гурищха? فإذا فرغ, гъолдаса лъугӀидал, خرج إلى الحل, жив вахъила хӀарамалъул ракьалде, Масжиду ГӀаиша, нилъерал гӀемерисел улел, амма ине нилъеразе лъияб буго Масжиду ЖагӀранат. ЖагӀранат. Нилъерал дуре уларо, Дагъистаналъул халкъ буго рахӀат букьулел, бигьалъи букьулеб, амма Фирдавс алжанали гурони къаслъулареб халкъха. Хунги ччунги букьула нилъе. Нижеда гъоб кин лъараб? Киналго инарищ гъуре Масжидул ГӀайшатале? Ниж цо лъикӀал чигун хӀежала ругел суналъ, неца ккуна маршрутка, хӀилалде гъурейнейин амуха Масжиду ГӀайша. О чияс абуна букьани жинца нуж ЖагӀранатале рачилин абун. Неца абуна рачинх. Огван аварагасул наслуялъул чи. Жиндир гӀагарлъи бугила Иорданиялъул бетӀер ХӀасанилгунин абун ос, ав ХӀусейнилгун. Гьанже вуго ГӀабдуллагьин абун дозулгун. Доб рикӀкӀадегӀанги букӀун ЖагӀранат, неца гъосда абуна, доб дуца абураб багьаялда нилъер къутӀи бугебищин абун. Ще, неца гъов абура, щай гӀемерисел таксистаз къватӀиса дураниса рачӀарал рукӀиналъ бетӀер унтизабула, хадуб рикӀкӀадегӀан букӀана дие тӀаде кье гьаб догъол харбалицун. Гъодин жо ккечӀого букӀизе аскӀор лъикӀал чиги гъоздай ккеларищ, неца къунцӀуледе вуго асие кьулев жуйин абун. Гъос дида абулан, субхӀаналлагьилан. Нахъе гьавун дица гъосда. Асдиян, субхӀаналлагь, алам акъул лака фи аввалил амр, жинца давиже тӀуцевесеб махалъ гуйна. Щванищ дуре? Дуре щвараб махалъ рацӀцӀадал Индонезия, Малайзия бугоан дуба, долги шафигӀиял ругеллъидал. Дагъистаналъул шафигӀиял жидеялъе ула халичабазда хадур. Гурищха КамАЗалги рачун. ГӀадинас гӀисинан нилъер ращдал гурин гьечӀел Индонезия, Малайзия, ЖагӀранатале ула щиб абизе? Я, хирияб букӀиналъ. Гьелъ нилъее къварагӀун буго гьал халичаби гӀадинан, люстраби гӀадинан, стенкаби гӀадинан, яс гьарусасе кьез дубас бахъахъичӀони бегьуларищ-хо? ГӀемер чияс эла хъархъана дурас, цо заман бизнес эзулго вукӀан. Дуда кин лъалеб абунани, через транзит Сириялсан лъал кино гулван. Мамада лъалареб жо букӀинищха? Я. ГӀадада иш асуб бетӀер хъахӀлъун бугеб къватӀир сверун. Цинги дол Индонезия дубе, нилъерал дурехун. Гьедин бегьулар. Нилъее къварагӀун гьаб Дагъистаналъул агьлуялъе гъурщи гӀадинан диналъеги бетӀер хӀалтӀиз. Гьебмаха букӀула нилъ алжаналъул ракьги вализабиги шейхзабиги. Амма гъурщие бетӀер хӀалтӀана, кӀал, кутакала гаргадана, гьеб цо нифакъалъул гӀаламатлъун рикӀкӀизе бегьула. БичӀчӀулев гури? Нифакъалъул гӀаламат. ХӀасан устарас абун, къуддиса сирругьу, гьаб хатмуялъул хиралъи лъалеванани, фуланаб бакӀги бихьизабуха. Хъурщун рачӀинани гӀадамал, дос бихьизабураб бакӀалде расстояние букӀана 17 километр. Рищ букӀан 17 километрах. А кутакал цӀакъ вабун вукӀула мурид гаргадилев, хатму щиб жо, сала щиб жо, дов факъирасда лъалар вачӀаниги вукӀула вукъун ваккун хьвадулев подводный лодка гӀадинан. Амма дасда гъурущ рагӀани дунияр гӀалда бугин абуни додува бищун цо щун ватулари. Я. Гьелда була американский, жакъасеб къоялъ хӀалтӀизабулеб терми буго, цинги весаби, кӀиго батӀиял разный весаби. Диналъе батӀиял весаби, дуниялалъе батӀиял весаби. Гьагъал дуниялалъе лъулел весаби къварагӀун вуго кир лъезе? Диналъеги лъезе, гьебмахалъ кинабго битӀун ккол. АсхӀабзабаз бисмиллагьинги абун кванараб гали цебе тӀамулан, диналде бугев нилъеца бисмиллагьилеги абун квегӀаб гали тӀамулев цебе дуниялалъул галих. Цинги нилъ нахъе ккечӀого рукӀули? РукӀулар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. فإذا فرغ خرج إلى الحل وأحرم, жинца бухьила, واعتمر, жинца цинги гӀумраги гьабила. وأفضل الحل الإحرام بالعمرة من الجعرانة, ЖагӀранаталсан, ثم التنعيم، ثم الحديبية، وليس على المفرد دم إلا أن يتطوع, ифрадалдалъун бухьарав чиясда тӀад гӀакӀ гьечӀо жинцаго добровольно кьун гуруг. Добровольно кьун гуруг. Гьел кьезе ккола, вацал. Дол кьезе ккола. Нилъее къварагӀун буго, цо-цо кӀи-кӀи мугьги ахӀулго хӀалда микьго мугьги хъатинибе кьун, микьго мугьалъухъ рукӀарал руго гӀадамал кваналелха. Микьго мугь букӀан дозул къуялъ кколеб жух. Жакъа дун вачӀана дувасан, тӀуцеве щван дун дувасан кидал гьанис вачӀулан, дов базаралдасан, машинабазул дов къайбичубаз гьаниве, миллионал щулеб базар руда, хӀурахун, хӀарччуда бусун. Гьанже гьадал чагӀазаса ракӀ бухӀи чи ругили? Меца хала беха, дисдол какун жугу ругеха. Гьадал чи ру мили-миллионал щули чиха. Неужели, вац, кӀолареб кӀиго чиги рекъон цемент эзе? Яги асфальталъул машина жодоцаго битӀизабизе кӀолари, вацал? КӀулия кӀулариле? Гьеле гьедина магӀишатги кьун циган гӀадин дуниял гьабизе тӀамула Аллагьасул ццин бахъарав чиха. Гьеле гьединан хадубги добги ула унтабазе, щукълъалабазе, аварабазе, лъималазул, руччабазул базаразде добги хула, бакъала дов гӀабдалги хутӀула гӀодобе кӀалги дугьалун. Гьанже нуеца халабех. Букьани балайзан хӀарччуда бусун, махӀцун. Васа миллионал щулеб базарал руго гьада, миллионалха. БитӀанщ дуда, миллионал щулеб базарал. Мискинзаби гурел. БитӀанщ дуда, къулазда чардав ахету. Гьесдаса янгъизал чи рукӀизе рес бугеби? Я. Бугеби ва? Гьеле гьедин букӀула дин гьечӀев чиха. Дин буго чи оци-оциясда цеве ккун Аллагь разилъи тӀалабулев. Аллагь разилъиялда щибилан абулев вугев? Аварагас аму саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Иматату аза гӀани тӀарикъи садакъа». Нухдасан зарал базабулев жо нахъе инабиги садакъа бугинав. Цебебго садакъа бихьулев вугеви? Я. Бугебиле? ГьечӀох. Нужее Къуръан, нужго гьедин рукӀе циганал гӀадинах. Нужеца гьабиз бегьула гьебго яшавха. Нужеца гьабиз гьебго яшавха. Амма диналъ гурони чи нухда вачулар. Дин ккола хӀакъикъатал нур, гӀакълу нур ккола, диналъ гурони чи цинги витӀунги вачулар. Дин абун цо цереккахъал жавли гуроха, диналъул цӀаралдаги раккун руго аферистал. Ягурица абулугеха, фальшивый гӀарац гурица абулуге, фальшивый динияб гӀарац гурица абулуге, фальшивый гуреб динияб гӀарацха, номералги ругеб, Аллагь разилъиги буге гьеб гӀарац. Цинги ха, аниги руге долгуха, дураго руге хӀарччу ямаби, анирехун руге динияб рахъалги, анирго руге ямаби гуроха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нуеца дин ккве, дин гьечӀеб бакӀалда баракат йохъ. БичӀчӀулев гури? Баракат букӀуларо дин гьечӀеб бакӀалда. Дин букӀиз ккола. ГьечӀони ракӀ бухӀулеб хӀал букӀун. РакӀ бухӀулеб хӀал. Гьебги нужер насихӀат ву нижер. Я квеш рукӀизе вукьун абулеб жо гуро бугеб, гӀисин лъимал рукӀарал анани, скидка абун тез белан, гӀакълу балугълъун гьечӀол факъирзабазулилан. Гьай, дураса гущун цӀехани доздас гӀакълуго чи ватулар, дун ватула бищунго гӀакълу гьечӀевги, бищунго дуниял гьабизе лъаларуги дун ватула факъир. Додин гьабулеб жуин добилан ккун. Мунагьал чури Исуца абулан, жив лъугьа рухьулаго, нижер русулъ вуго анила цуяв, гъоркьия махлъиялъул лъебучкаялъун тӀасия махлъиялъул лъин цӀункӀун шлангаласан чвахизабул. Гьединав чи гӀемер руго жакъа къуялъ, цинги жиндаго гӀакълу бугевилан ккаро, бетӀерал жанив щибго гьечӀо гьури гурониха. Гьури гурони. Дуниялги гьабизе лъазе ккола, динги гьабизе лъазе ккола. Доб кинав лъазе ккан гӀелмуги букӀизе ккола. ГӀелмуялъ кӀей гьабуларо Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀунани. Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀине ккола. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас гӀемер абулан, гьав Хасавюрт базар, 10-гӀан кӀуди-кӀудиял базарал ругеб базар бу Дамаскалда Сукъул ХӀамидият абун. Сукъул ХӀамидияталда ругел даран-базар гьабулел чагӀазул гӀадат букӀанила цебе, гӀадат букӀанила цебе, бицулан дос, бакъани гӀужалъ кинавго чи улаанила буссун тӀехьги хӀалтӀухъ лъугӀидал маркӀачӀоз хадуб дарсазе. Жиб-жиб машгиталда дуба дарсги букӀуланил. Букьдаро даран-базар гьабулев чи жив вукӀанила, цинги жин букьарасда жакъа къуялъ лъалесдаса къунчӀев лъай бугев. Лъазе ккеларищ вац гьабулеб жо? Балеб как нилъеда лъалареб базе. Гьабулеб даран-базар лъалареб гьабизе. Ва рукъ гӀуцӀизе азар лъалареб къуйдаса къуйде риххулел ригьнал рукӀулел. Гурищ вугевха? Цинги килат лъевила, килат данделъи Аллагьасаламалъул представителяс абура Махачкалда 8000 чиясе. Цинги бетин абунани 8000 хъабиххулев вугила лъагӀел инале. РиххичӀо валукӀинищха лимузинал айгия чулигуни, цинги багӀарав розабаза квацӀи бусун авгулугун вала данде, цинги кӀиялго цинги телегалда нахъаги гӀодукӀун, щиде цин королева Англиялъул гӀадин круг бахъи шара бахъиулугунани, гьедин пунцӀарал шарал цукъа ружинчӀого рукӀули. РукӀулива? РукӀуларелъидал. Гьеб жо гьаби жо тӀагӀун, щиб гьабилел лъаларо халкъ лъугьараб заман цуллъунха. Цуллъунха. Нужеда кӀиго цуллъараб. Цинги ха бугъаги, цӀулъар гӀакаги кӀиябго рекъон михьани букьужани. Алъ дола бала мал, долъ ала бала мал. ЦӀуябилан цӀуяб абчӀуларо, бихьинабилан бихьина абчӀуларо. Биххулеб руссунги букӀула, рахъулеб муцӀбиги рукӀула. Гьеб буха къагӀида. Гъодин гьечӀого букӀизе кканани, мех-мех ракьалдаса рижарал рукӀилъазе, хвел-хубги рекӀеде щвезе ккола. Келерилъазеха. Гьанже гьелъул гӀайиб лъида бугеб? Гъозе кӀалцӀибадулел чагӀаз. КӀалцӀибадулел чи щал вугел? Эбел-эмен. Гурищха? Магу-майилан балев вугев гъозие гъох. Эй Аллагь, ой Аллагь, щибабила, Аллагь гурхӀаги ха нилъед. Нилъ руго Къуръан-хӀадисги нахъе цӀунарал, имамзабазул каламги нахъе цӀунарал, бетӀерала жани дагьабгун гӀакълу гьечӀел уммат. Гьеле сверун буго нилъ ахир заманиялъха. Кире балани питнаги, кире балани биял гӀодоре тӀеги, кие балани цӀаялги, кие балани кьвагӀанхъиги. Нилъеца Америкалде, Англиялде гъоб рехани щиб гъоб нилъер гӀамал бугъаб, нилъер ракьалдалъ гъоб кколев вугеб. Нилъер ракьалда гъоб кколев. Дир рукъу жани кколеб питна диде гӀунтӀизабиз ккеларищ? Ккеларила, дир рукъу жани ккараб цӀа диде гӀунтӀизабиз ккел. БукӀани мадугьал лъураб букӀарас букӀараб букӀилъе дица цӀуна-къун абиз ккеларищ дир рукъалъе? Ккелагури. Ябги кӀучезе рекъоларо. الثاني кӀиабилеб القران къиран буго, وهو أن يجمع данде гьабу, къаранаха данде гьаби. فيقول жинца абиги: لبيك بحج وعمرة, хӀежалдалъунги гӀумраялдалъунги. فيصير محرما, гъорлъула хӀеж бухьаралъун. ويكفيه أعمال الحج, хӀежалъул гӀамалал гъосие гӀула, وتندرج العمرة تحت الحج, ва гӀумраги хӀежалде гьоркьоб бегьула, كما يندرج الوضوء تحت الغسل, дов черх чуриялда гьоркьобе каки чури улев киниги. Ну, гьанив черх чуриялда гьоркьобе каки чури фарилдаяб абураб махалъ ине кканани шартӀ ккола, чияс гӀавраталда жиндир жаниса хъат хъвангутӀи, гьебги кӀучезе рекъолар. إلا أنه إذا طاف وسعى قبل الوقوف. Киниги гъовла, إذا طاف وسعى قبل الوقوف. ГӀарафа мегӀералда чӀезегӀан цебе гъос тӀавафги гьабунани, сагӀюги гьабунани, فسعيه محسوب من نسكين. Гъосугъав сагӀю рикӀкӀулила кӀиялдасанго, гӀумраялъеги хӀежалъеги хӀалтӀизавулел. وأما طوافه فغير محسوب. Амма тӀаваф гъосул хал гьабуларо, لأن شرط طواف الفرض في الحج أن يقع بعد الوقوف. Цинги тӀавафул фарзалъул шартӀ бугила ГӀарафа мегӀералда хадуб кке. Цебехун тӀаваф гьаби абун гьаниса мурад букӀизе ккола тӀавафу къудум, гьеце цогидаб гурищха? Амма хӀежалъе гъо кколарила, ще хӀежалъул шартӀ бугила, цинги тӀаваф гьаби, фаризаяб тӀаваф хӀежалъул ГӀарафа мегӀералдаса хадуб ккве. وعلى القارن دم شاة, къаринасда тӀад буго гӀиялъе жо, إلا أن يكون مكيا, маккияв жив вугеб махалъин хутӀун, فلا شيء عليه, гьесда тӀад щибго жо гьечӀо. Ще маккиясда гьечӀев, ще гурелъидал маккияс жинца хӀеж бухьула Маккаялдасан. Гурищха, гьасда тӀад гъо ккеялъе ккараб сабаб ккола гъос микъат бурчӀизе теялъ. لأنه لم يترك الميقات إذ ميقاته مكة, гъос микъат тун гьечӀил ас, цо микъат гьабуна кӀигоялъе, гӀумраялъеги хӀежалъе гурищха, цӀакъ данде гьикъан. الثالث التمتع, абун нилъераз гӀемерисез бухьулев, وهو أن يجاوز الميقات بعمرة, гӀумраялдалъун гъос цинги микъате Абияр ГӀали абулеб бакӀалда Мадинаялда аскӀоб бугеб бухьана гъос гӀумра, ويتحلل بمكة, Маккаялде щведал гӀумра гъос тӀубазабуна, гӀумраги бичун чӀана гъува гъо маккияв гӀадинан, ретӀун ретӀелги, вехе вилълъун, эхеде вилълъун гостиница бахъе хьвадун. ويتمتع بالمحظورات, гъува жани гъов вукӀина маккияв гӀадинан, букӀани мух-мух кванай гъос, букӀани теце цугидаб кванай гъосие гъуба жаниб, цинги хӀежалъул гьукъарал жал рукӀуларо хӀеж бухьун гьечӀелъидал, إلى وقت الحج, хӀежалъ гӀуж щвезегӀан, ثم цинги يحرم, цинги гъос бухьилаха. Цинги гъо Маккаялда жанисанго жанив вугунан жив вугеб бакӀаласан бухьила гъос, щиб бухьила, хӀеж, гьемаха ина гъов ГӀарафа мегӀералде гъувасан. ولا يكون متمتعا إلا بخمسة شروط, щуго шартӀ букӀун гурони гъов таматтугӀалдалъун хӀеж бухьараллъун вукӀуларил. Щиб гьебин абунани, إحداها أن لا يكون من حاضر المسجد الحرام, Масжидул ХӀарамалъул агьлуялдасан вукӀунгутӀила. وحاضر من كان منه على مسافة لا تقصر فيها الصلاة, Масжидул ХӀарамалда аскӀор ругел чи ккола, Масжидул ХӀарамалдаса 83 километралъ рикӀкӀадегӀан гьечӀел чи, масафатул къаср ккола 83 километр. Цинги гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ, Хъвартихьуниб нижеда гӀелму малъулев вукӀарав мугӀалимас, мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абулан, Дагъистаналъул гӀалимзабазул рагӀи билълъараб кколила нижер мухъалдаса гӀебеде, масафатул къаср гьеб кколин Хъвалтадерил гьалъа бакӀалдаса Халимбек авлале щвезегӀан бугеб расстояние. Гурищ? 83 километр абу жакъасеб къуя тӀухьдузда жаниб жиб чӀезабураб, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьеб лъазе кколеб жо. Хадубехун, الثاني, кӀиабилеб щибин абунани, يقدم العمرة على الحج. ГӀумра цебе абила хӀежалдасан таматтугӀ лъугьине кканих. الثالث, лъабабилеб, أن تكون عمرة في أشهر الحج. ГӀумра гъосул букӀи буго ашгьурул хӀежалъул заманаялъ, хӀежалъул заманаялъ. Цинги яги хӀежалъул заман щвезегӀан цебе бугониги, хадуб бугониги, гъосул хӀежги гъобги данде цинги таматтугӀ кколарелъидалха. وأن لا يرجع إلى ميقات الحج, хӀежалъул микъаталде гъов вуссунгутӀи вуго, وإلى مثل مسافته لإحرام الحج, яги гъолъул масафаталда релълъаралдеги. Масалан, кигӀан букӀун батаниги гъов ине кколеб микъат, гъо микъаталъул къадараб цоги рахъалде вугониги, гъоб рахъалде вугониги гъов унгутӀи вуго. Ще гъуве гъов анани, мисалалъе босани, таматтугӀалдалъун хӀеж бухьарав чи хӀежги бухьун Маккаялда жанив вугеб махалъ, хӀежалъул заман щвараб махалъ жив улев рекӀун автобусал Мадинаялде, Мадинаялде инегун цӀидасан хӀежги бухьун жанив вачӀулев вуго гъов, гьеб махалъги гъосда гӀакӀа кколаро. А нилъеразе гъодин ине рес букӀуларо, ще гъодин анани букӀарав Саудиялъул полициялъ вуссун жанив лъез бегьула мун анив кив вукӀаравилан, гурищха? Цинги гьелъ цинги унги лъугьуларо. Нагагьлъун ун гъодина рес бугунани вачӀизе, гъосда цинги тӀад гъоб гӀиялъе жо кколаро. Цинги, الخامس, щуабилеб, أن يكون حج وعمرة عن شخص واحد. ХӀежги гӀумраги букӀине ккола цо чиясдасан. ХӀеж жиндасанго буго, гӀумра эбелалдасан, инсудасан бухьулеб буго, гъодинги бегьуларо, таматтугӀ хӀасуллъизе кканани кӀиябго асдасан букӀине ккола. فبهذه الأوصاف يصير متمتعا ويلزمه دم شاة، فإن لم يجد, батичӀунани, فصيام ثلاثة أيام, лъабго къоялъ кӀал кквей буго, في الحج, хӀежалъулъ, قبل يوم النحر, къурбан къо щвезегӀан, متفرقة, бикь-бикьун, أو متتابعة, яги тӀатӀала, وسبعا إذا رجع الوطن وهي 10, анкьго рукъуве нахъвуссидал, общий гьеб ккола 10 кӀал, إن شاء اتباعا وإن شاء متفرقا, рукъуве нахъвуссараб махалъги букьани доб анкьабго цода хадуцун ккве гъос гъоб, букьани бикь-бикьун ккве гъос гъоб. والأفضل الإفراد ثم التمتع ثم القران. Нилъеца цебе бицухъе хирияб ккола الإفراد، ثم التمتع، ثم القران, цинги таматтугӀха, хадуб къиран. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо ккола, хасго хӀежалде улел гӀадамазда. Нижее бищун букӀараб ккола ниж Дамаскалда ругел заманаялъ, дора афважал абун, фавжал абун къокъаби ккуккунула хӀежалде. МуцӀалъ лъулаан дарс ГӀабдул-ФаттахӀ Эль-Бизм абун, Дамаски областалъул муфтияс, МагӀгьадул ФатхӀул Исламалъул директор, ниж кӀиго сона жинда жаниб цӀалулев вукӀарав, гьединго ясазул мадрасаялъул директорги гьев, 700 сон чи жанив цӀалулев, гьев чияс жив улев къокъаялъул чиги ракӀарун, ФатхӀул Ислам абулеб масжидалда, институт гъоркьуге тӀад машгит бугеб, гьеб бакӀалда жаниб, анкьида жаниб цо-цо къоялъ ахӀизеги ахӀун, жиндирго къапилаялъул чагӀазе дарс кьулаан хӀежалъул тӀубараб куцалъ. Гьеб буго къагӀида. Нилъер Дагъистаналъул халкъалъул кидаго низам букӀинчӀо, букӀине бищиле эб лъазеги лъалар. Нилъер халкъ буго непунктуальный халкъ. Пунктуальность вообще йохъ. БичӀчӀулев гури? Пунктуальностьха вообще-го нилъер гӀадамазул гьечӀо. ГӀаммаб халкъалда гӀайиб дица абуларо, цӀалулел мутагӀилзабазухъ гьезего гьечӀеб мах. Жакъа дун нужер дарсида 15 минуталъ кватӀана мутагӀил сабаблъун. Дов мутагӀилги гьечӀо, хъизан кӀудияв, лъималазул рукъ цӀурав чи, регӀарав чи вуго, бокьухъе дидаса. Нижер гӀадин къачӀазе кколеб дарсги досул гьечӀо, нижеца гӀадин гьаризе кколеб цого-цо жалги досул гьечӀо, бокьухъе кьижун, вегун вахъун ханпаша гӀадин вукӀизе рес бевулев чи вугурищха вугев? Херав дун 50-лъе вахарав щечӀезе кколев балагьун, бетӀералда цуни хъахӀаб баккичӀеб нужехъ балагьун чӀезе кколевила? Нижеца чӀикӀаб дарс кьулеб махерила КъайсI МухӀаммади къамал цогидал кӀиго лъагӀелда жаниб цунуха кватӀан дун ниж дарсид. КӀиго лъагӀан цунух, эбги Махачкалалда сордо бан букӀун, Махачкалалдаса чӀикӀаре улел дежурниял кватӀия лъамукӀаран докъуялъги кватӀуларон. Дир низам хвезабуна гьаб Дагъистаналда ругел нужецаха мутагӀилзабаз. БичӀчӀулеб гуре, нужеда релълъаразгиха. Гьедин нужеца хӀалтӀи гьабулеби? Кидавцин гьабуларо, халтурщикаллъун вукӀизе бегьуларо. Гьелъ буго, нужерги цогидазулги чангусун гӀелмуялда гьоркьоб бараб бугониги, я цо барашурка букӀулареб хъвараб, я цо тӀехь букӀулареб рагӀалде щвараб, я регулярный кьулел дарс гьалукӀуларел, цо щуго моцӀалъ кьула, хадуб лъугӀула дол. Цоги цо анлъго моцӀалъ кьула, хадуб тӀагӀула доб. Амма тукан асул къан батуларо, базаралде хьвади ун батуларо, 10-15 лъагӀел раниги регулярно хьвадулев ватулав динив хӀалтӀи чӀезе кколев, кколева? Кколевиле? Халтурщикалха. Нужер гаргадун гӀайиб гьабуге нужеца. ЦӀаларав чи вукӀизе ккола мисалияв чи. ГӀабдул-ФаттахӀ аль-Бизмица абуна цӀакъарай. Гьебщина хӀалтӀи гьадугев чияс анкьида жаниб кӀиго къуялъ Визаратул Авкъафала кӀи-кӀи сагӀаталъ вачӀарав чиясул суалалъе жавабал кьун фатвабиги, дун гьениве ккарав киниги, цинги суал цӀехез. Дос абуна, дун досухъ вугев заманиялъ гӀемерисел суалал рукӀана тӀалакъалъул цӀехолел, цӀар тӀами, цӀар тӀами, цӀар тӀами. Дос абуна, хадув вачӀарасда дурги ищила цӀар тӀамиялъул масъала бугеб. 90% гьел рукӀана. Хадув гъос ахӀана, ункъабилеб, щуабилеб, анлъабилеб этажал рукӀанищха? ГӀага-шагарго. ТӀоцебесеб кӀиабилеб этажалда Визаратул Авкъафалда бугеб цо кабинеталъ трубка кодоб босичӀо. Гьеб мехалъ абуна гъосул гъов рукъ цӀурал чиги, гьаб жоялда абула Министерство вакъфов абун. КӀиго чи хӀалтӀулеб кабинет бугила, азул хӀалтӀул заманиялъ трубка кодоб босизе чи гьечӀилан жан. Жинца гьабсагӀат МагӀгьадул ФатхӀул Исламалдеха, магӀгьад, институт, ай школа абулеб жо. Гъубе жинца телефоналъ ахӀизе гахӀун хӀалтӀул заманиялъ трубка кодоб босичӀони, гъого хӀалтӀухъанасда лъалеб жиндие букӀулеб тамихӀ. Гъос абичӀони, дида гьеб лъалан ще, неца кӀиго лъагӀел бан гъоба жан гъоб бихьарав дун вукӀан. Армиялдаги ниж рукӀана, цоги бакӀалги ниж рукӀана, нижеда гьединаб низам бихьичӀо. Гьединаб низам нижеда бихьичӀо. ЦӀалул заведениялъухъ. Гьеб мехалъ абуна гъос, гьаб исламияб дин бугила низамалъул дин, букьараб мехалъ как бан тӀубаларила, какие гӀужал ругила. Нилъер гӀадин гуро хасаватал 50 батӀияб какал ахӀул. Цин рахъула фуланал, МахӀмуд Ихъбалав улев квешха, гӀаркьалха те, гурищха? Хадур рахъула гӀандал, хадур рахъула цӀумазе цӀунтӀасел, хадур рахъула дол, хадур рахъула гъол, 50 батӀе бетӀерун тигуриле. Васанлъуй низам вугила исламияб дин. Какил гӀуж бихьизавур вугила. ХӀежалъе заман бихьизабур вугила, букьарма ГӀарафал чӀун тӀувалевщила, кӀал кквеялъе бихьизабураб заман, закат бахъиялъе бихьизабураб заман, низам хванани динги холин абун гъос мекъи бугебиле? Жив уланила адиб калас абун бергьарав гӀалимчиха. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясгицин, рахӀимагьуллагь, суалал цӀехолев ар. РахӀимагьуллагь, адибихъе жив уланила. Микьгоялда гъос абурума жив гъосул муцӀикӀалде щуланила, микьго тӀубазе щуго минут хутӀарума, гьема кӀутӀулан жинца муцӀид. Гъос жинда амунила, мун дир вас, гӀемер хӀалтӀиги тӀад буго чи вуго, дуе гурес рекъар мах вачӀам жив инчӀилан гъос. Жиндие букӀанила низам цӀунизе. Гьединаб букӀизе ккола гьабулеб хӀалтӀи гӀадамазул. ГьечӀого бугунани, Аллагьасде цеве жаваб кьезе ккола. ЦӀаличӀого дарсалги дарс лъезе мадрасаялде вачӀун, хӀадуричӀого дарсалги бекерун бачун, Къуръаналъул аят цӀалун хадуб бичӀчӀула абун, аварагасул хӀадис цӀалун, нилъер макъамалъул гуринав, гьебмах ав щияха Къуръан гван агура чучили гӀадинан, гурищха? МуцӀул харжги бусун. Ав щивалан хьихьулев мадрасалъ жани, вакъфу кванан. Яла рухӀ, гурищха? Гьелъ нижер девиз буго: я хӀалтӀи гьабе, я гьабулесухъе кье. Яги чӀужуялъе нафакъа кьезе ккола, яги юссун нафакъа кьулев мадугьаласе кьезе ккола, дай ма бахӀарчи, гурищха? Дир гӀарац гӀолеб гьечӀо гьамун. Кьезе ккелари? Я. Габуни бан доб исламалъул хӀалтӀиги талисман гӀадинан терейилан хъван букӀулиле? БукӀулия, букӀулари? Эм нилъецин гъов дин хвезавулев чиха. Дин тӀоцебе диниял абулез хвезабун гуруго, хадур ругезе очередь щулар. Цин диниял абулезин гъов хвезавулев. Диниял абулев. ВачӀулев даччалги щибин вачӀизе вуго, жу Аллагьин вачӀизе вуго. Лелин вачӀизе вуго идав? Я. ГьечӀеблъидал. Гьелъ кӀванан нилъеца гьабулеб жоялъул магӀнаги гӀинги кӀварги букӀине ккола гьабулеб жоялъулъ. Дида йикӀун жо дарсида вачӀизе, хӀадуричӀо дарсги бехе бицана, хеде бицана, гьаниса гӀибарат регаванна, кӀел къвалъаби лъугьинабуна, тӀасияб щив тӀеха цӀали нужее, дин къузи, жами цӀали нужее. Я. Гьеб жал данде кколар, вацал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нуца кӀванан пунктуальносталда тӀадчӀаби. Цинги пунктуальносталда тӀадчӀуларев чияс телефонал хъатине кквезе ккола кинал, WhatsApp хӀалтӀуларел. WhatsApp-ал жан бетӀерги къазан пунктуально цӀунун бажарулеви? Сордуна ва жанивги вукӀун, цинги рахъуларо гьали какде, гьебги бегьулар. Яги WhatsApp, яги пунктуальность. Гьебги нижер насихӀат нужее. وأما محظورات الحج والعمرة ستة, хӀежалъул махӀзуратал гӀумраялъул анлъго ругел. الأول, тӀоцебесеб, لبس القميص, гурде ретӀи. Цинги ха, гьеб ккола бихьиназеха. Руччабазе бугеб жо гьеб гуро, руччабаз букъараб жо ретӀизе бегьула, гьумер гъоз бахчизе бегьулар. والسراويل, тӀажалгих. والخف, мачалги бегьулар. والعمامة, чалмаги, ай бетӀерал тӀажуги лъезе бегьулар. ИгӀанаталда хъвалев цӀакъарай: والحاصل ما ظهر منه العقب ورؤوس الأصابع يحل مطلقا. Мисалалъе, хъурщул жалха цереса килщал ункъабу килищ, гурищха, цо килищ баккун гуро хадина. Ункъабу килищги нахъасан эгъеги баккараб жо бегьули. يحل مطلقا. وما ستر الأصابع فقط, гӀицӀго килщал рахчана, أو العقب فقط, яги хӀатӀи хинкӀ бахчана, цереса килщал цинги загьирлъана, لا يحل إلا مع فقد النعلين, гъо ретӀулел гъо хӀежалъул хьитал тӀагӀун гьечӀого, ци ругеб махалъни хутӀунха. Гъо махалъни хутӀун, исключение. А так букӀине ккола кинаб, цебесаги рагьараб, нахъасанги рагьараб. بل ينبغي, рекъула, أن يلبس إزارا ورداء. Изар ккола гъуркьанахун жемулеб жо хос. ورداء, ридаъги букӀизе ккола, ридаъ тӀаде рехулеб жо. Ва гьанибги хӀайизабазул ругел ошибкаби ру гӀемерал. ГӀеме-гӀемерав чи вихьула дова хӀежалда, гӀемерав жагьил чих. Кинавго вакӀалва давлъидалго. Гьав цо хӀажи вукӀула Ван Дам гӀадин вачӀинев, ихӀрам вукӀула асул цӀиналдаса гъоркье долдолун. ЦӀиналдаса гъоркье гьитӀинаб бакӀ бихьаниги, тӀаваф бевли гъосул гӀавратги баккун. Бевларелъидал. ТӀаваф гурони, цогидаб махаги чанги руччаби дура рукӀулел, дур гъоб гӀаврат лъие къварагӀун бугеб, бевлиле? Бевлар. Цо-цояв вукӀула цинги, дов тӀасанехулев, тӀасанехичӀо мускулал рихьизарулев. Дол мускулалги рихьизаризе кколаро хӀежалда вугинав, тӀаде рехун жо дур чехги бахчун гурищха? Домах гӀадин ракъарал чи гьечӀо дура хӀежалда, бугъби руго дураха, ГӀарафа мегӀералда аза-азарал хвезарулел, шар гӀадин пунцӀарал. Гурищха, мух-мух гӀадин мун вихьармаха, малаик гурел дозе рекӀелъ щулев. Азамуго рахчун вукӀизе кколеб заман. Дол чияр руччабацаваги мун цинги ха, церелъун дурха цинги дашалги мускулалги, дашалги вукӀис кколеви? Кколия, кколила. Эма гӀодов чӀулеб маха чӀула цин гьадигамун, аэропортала доб щиб жо микь гӀадинан. Данде витӀарав, лъачӀого бер ккараб махалъ гъосда ккула цин жив Красный площадала мавзолейилин балагьулев вугевилан. БитӀун букӀулевиле? РакӀарахъари вукӀис ккула гӀадамазулха. РакӀарахъарих, порядочность, культурность вукӀизе ккула. Жиндаго хадув вукӀизе ккула чиясул хал гьаби. Кидаго дуда абахче, добахче, цӀирузал кьун буго, дур хъалцинги къваригӀел рихьулел руго, гьаб гьабе, доб гьабе, дуда аскӀов чи вукӀуларелъул робот, гурищ? Дуеги бокьуларо анцӀун гъов абизе, гьеб абизе бокьулев чан нилъер вукӀулев? Гъосдаги абуна, гъосдаги рихизе байбихьула. Гьелъ чи вукӀине ккула сапаралъ вугев мах аскӀор ругезе, гьирлъун гьечӀого. Гьирлъун гьечӀого, бакӀавлъун гьечӀого. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалел минанал Аллагь жиндие кьураб нигӀматалсан кколила бакӀвал гӀадамал раччи. Закариял Ансарий, разияллагьу гӀангьу, цинги, рахӀимагьуллагь, цо чӀахӀиял вализабасан чи хъвадулев гъосхъва, гъосда аскӀуцев гӀемераб маха бакӀав чи чӀарма тӀилги бусун къватӀив вачахъана гъос, яла нух бусейилигамха. Бищунго захӀматаб жо гьеб буго. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо аскӀор ругезе бакӀаллъун, гьираллъун рукӀизе бегьуларо, ракӀарахъари бугел рукӀизе ккула. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Цинги кӀванагӀан гьелда хадуб контролги гьабизе ккола. Бокьа-бокьа виччан тун чи вукӀуларо. Гьелъ амуна изаран ва ридаан ва нагӀлайни, кӀиябго хьитгиха, цебесеги нахъасеги рараб. Фаин лам яжид, батичӀони нагӀлайни, фамукагӀабан, цинги ха, мукагӀабабила, цинги гъодинан батичӀони, нилъеца цебехун абуна, гьеб маха чияр рахъ бахчарагӀаги букӀизе ккелаха. Фаин лам яжид изаран фасаравилан, саравил ха, гъо батичӀони сирвал ретӀила гъосха. БатичӀони, дарман тӀагӀун жакъа заман гьеб гьечӀо. Ва лабаса бил цинги минтӀакъати, рачел баялъул къварилъи гьечӀо. Вал истидлали бил хӀамли, цинги варанида тӀад рукӀулан цере лъулел жалха. Долдалъун рагӀад гьабиялдалъунги бегьунгутӀи гьечӀо, гьанже зонтикдеха кколеб. Валакин киниги ла югъатӀи раъсагьу, бетӀер гъос бахчиларо валъ, фаинна ихӀрамагьу фи раъсигьи, ай ихӀрам бугебгуйил гьесул бетӀералдахъ. ИгӀанаталда хъвалеясан ккола, анна сатра раъс ва лубсал махит юбахӀани ли хӀажатин. То букъараб жо ретӀигийила, бетӀерала жулъеги нагалъун хӀажат ккун бугони бевлилаго. Масалан, бетӀер унтарав чи вугони, яги бухӀи бугунани кутакаб, яги цӀуре бугунани кутакаб. Цинги, ва ин лайсал махит юбахӀу айдан иза лам яжид гъайрагьу, цогидаб гъосда батулеб гьечӀини. Валакин киниги бикъадари сатрил гӀаврати факъат, цохӀо гӀаврат бахчиялъул къадаралъ. Букъараб гуребха гъосда батулеб гьечӀони, букъараб бегьулила, амма гъосхъо цохӀо гӀаврат бахчиялъул къадаралъ гурунани гъосхъо хӀалтӀизабилар. Цинги тӀаде бана букъараб гьаб гьабуна гъожал бегьулар хӀажаталъул къадаралъ. Ал-дарурату бикъадарил махӀзурат абухъе гьеб магӀна халабун. Ва лил маръати ан талбиса кулла махит, чӀужугӀадамалъе бу кинаниги букъанщинаб жо ретӀизе, багӀда ан ла тастура важгьагьа, жиндир гьумер цинги бахчунгутӀиялда хадуб, бима ямассу, гьелда хъатӀулеб жуялдалъун. Фаинна ихӀрамагьа фи важгьигьа, гьелъул ихӀрам бугила гьелъул гьумералъулъ, ихӀрам бугила гьелъул гьумералъулъ. Гьелъ кӀванагӀан гьаб заман буго дуба, руччабиги бихьиналги жура-гъуран улукӀулел заман цоцазда тункун хӀанкъарун, гъодинаб лъикӀаб руччабаз рикӀкӀадаса бичӀчӀулеб гури, бихьиназул католалда инеги гъуя, соковый выжималкаласан къанцӀезеги къанцӀун къватӀиячӀулей гӀадин йикӀиялдасаги рикӀкӀадегӀан лъикӀаб гьечӀи? Я, буго, рикӀкӀадегӀан лъикӀаб буго. Гьел кӀванагӀан руччаби гъура бихьиназда гьоркьоб къакъазеги бегьуларо. Нижее гъол турказул букӀана цӀакъ къагӀидаба. Турказул букӀулеб гьадинасеб цепочка бихьиназул. Гьав цепочкалда жанир рукӀула доз руччаби рачулеб бихьинал хъвазе течӀухъ. ГӀанкӀуда хун гӀадинан сорун-тирун ккун бугеб цинги доб хъалалъ. Гурищха? Гьеб куцалъ рачул. Гьединан цӀунизе ккола руччабихъ. Цинги цуе ула ХӀажару Асвадалда квер хъвазелиги абун, микьго бихьинчиги гӀодов ккезавун. Дуе цее щун ятулаго, ячӀулей маха цинги кӀазги билун, цогидабги билун, гӀарацги билун, ячӀулей маха цинги кӀудияб руххел гӀадин бицизе ХӀажару Асвадалда убач гьабуин абун. Гури бугевха? Гьедина убач гьаризе ккола ХӀажару Асвадалда, кколаро, вац. Цинги гьедина жал руго. Цинги мунагьал чурав эбелалъул инсуца, нижер эбелалъул эбелхун хадув хьаргабиса гӀадан ячуниан. Дирги насихӀат буго, чӀужу цее хварав чи лахӀзаталъ балайчӀого, анкьго-микьго къо иналде хехго чӀужу ячейинав. Цинги 17, 18 сумахъан дос долда аскӀоб, кутакаласан лъикӀ долъул цинги рахь бахъулеб машинаги букӀана цинги кункун гъаймахъги бурутӀ гӀадинан. Дойги цадахъ Мерседес МухӀаммадихъ араб махалъ, кӀудияв вацгун цадахъ, ал бихьиназ квер бачараб махалъ, алъги битӀун буго квер тӀаде кверлъинги рехун бачизехъ. Гъос амуцин гъолдехун рукъуе щвар маврусасул бачули кӀайна, хвичӀан шут. Гьелъ дов ХӀажарул Асвадалда гьарулел убачалги рукъурариж тез бевла, хӀежалас нахъ юссараб маха, бичӀчӀулев гури, чанго бихьинчи гӀодоги тӀаму дуе цее инчӀого хак. Добго хирияб букӀула долъиеги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Гъолъиеги долъиеги лъай гӀелму къварагӀула. Гьел хӀежалде улел чагӀаздехун гьари бу, нужеца лъай тӀалаб гьабе. ГӀемер чи ву хӀежалде улев цо хӀеж тӀубазе абун, 10-ги тӀаде бусун дуваса нахъвуссулев. 10-ги. Я гьаниб жинца гъов лъазабуларо, я лъалев цо вара такъва буго цадахъ вачуларо, цинги я абго руго, я дабго руго, рекӀеде ккараб ккарагиян дуваса нахъвуссулев. Ас-сани кӀиабилеб ат-татӀайюбу буго, берцинаб махӀги гьабизе бегьуларо хӀежалде угема. Фальяжтаниб кулла ма ягӀуддугьул гӀукъалау тӀибан, гӀакъилал гӀадамаз берцинаб махӀ бугеб жо лъун рикӀкӀулелдаса рикӀкӀалъейилан. Фаин татӀайяба ав лабиса, яги жинца гъолда тӀаде берцинаб махӀ гьабунани, яги махӀ бугеб ретӀанани, фагӀалайгьи даму шат, ай гьесда буго гӀиялъе жо хъвей. Гьаниса нилъеда лъазе ккола, цинги кӀампӀли махӀ бугеб кампитал ккуне бегьуларо дура. Рукъусанго сапналу солуго щийлего киниго амуха цо кутакал махӀ гьалугел бичӀчӀулев гури. Дова букӀизе ккола цохӀо хозяйственный мила тӀутӀалгицин аскӀо рекъоларел. БичӀчӀулев гури? Я. Мудо хӀежалда дуца бихьизабизе ккола дурго гӀубудият, Аллагьасда цебе дурго гӀодовегӀанлъи гурищха? Тазаллул. Цинги, дова цинги ханпаша гӀадин хьвадзе хьвадун, кьекьела махӀалги гьарун, доб лъугьуларелъидал. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Ас-салису лъабабилеб, ал-хӀалкъу вал къаламу. КӀвайги малъал къунцӀиги. Гьебги кутакаласан цинги ха лъазе кколеб жо буго. Ва фигьима фидя ва гьия даму шат. Гьелъулъги фидият бугила, гьелъулъги даму шат, ай гӀиялъе жо хъвеха. Яги хӀатӀил букӀа гъоб, яги квералъул букӀа гъоб, амма бекараб малъ бугунани, зарал гьабула, гъоб бекараб жо нахъе къунцӀизе бегьунгутӀи гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КагӀан дагьаб гӀаги зарал гъолдалъун бугунани. Цинги гьединго нах бахизеги бегьуларо. Цо рас буртанани, гъосда тӀад ккола цо муд. Цинги кӀиго рас буртани ккола, цинги кӀиго муд. Лъабго буртанани, цинги ула гъов киве гӀакӀа хъвезе. Гьебги гъосда кӀучезе рекъолар. Гьеб рахъаласанги цӀа цӀуни абун вукӀизе кколеб жо. Хадубехун, ва ла баъса бил кухӀли ва духулил хӀамам. КухӀлаун беразда бахулеб жо, хӀамам баниялъулъ лъугьине гьеб бегьунгутӀи гьечӀо, амма гъуваги цӀодорго вукӀизе ккела, хъарсулаго, жо гьабулаго, цинги ха рас иялдаса. Гурищха, гъодин аниги тӀалъула, вал фасд хӀижама гьаби, бетӀералдаса би бахъи хӀижама гьаби, музалдаса бахъи, цинги ха, ва таржилу шагӀр, цо-цо бакӀала буго, ва ражлу шагӀр абунги нусха, таржилу шагӀр, рас хайги, рас хали махаги осторожно вукӀизе ккола, рас хан гъо рачӀаниги гьеб махаги гӀакӀа ккола. Ну, я цо кӀиго къоялъ чӀун вукӀина гъов, щибго жо гьабичӀого. Ар-рабигӀу ункъабилеб ал-жимагӀ ва муфсидун къабла тахӀаллулил аввал. ТахӀаллула авалалда цебе гьеб бугила жинца хӀеж цинги ха хвезабулеб жо. ТахӀаллулул аввал щибин абунани, гьебги лъазе кколеб жо. Цинги, إذا أنجز الحاج اثنين من هذه الأعمال, игӀанаталда хъвалеб ккола, лъабго жоялъул кӀигояб чияс гьабунани, гъо ккола тӀуцебесеб тахӀаллул бичи хӀасуллъарав чи. Бичи кӀиго батӀев, цо полностью хӀеж, цо половина гӀадинасевха. ТахӀаллул авал ккола чияс рамю жамаратил гӀакъаба, хӀалкъ ва тӀаваф, гьеб лъабго жо. Гьеб лъабгоялъул кӀиго гьабунани, гъо ккола бичарав чи. ТӀуцебесеб тахӀаллул авал бичарав чи. Гьеб мехалъ гъов чиясухъа кканани гъоб, гурищха, жимагӀ кканани, гъосда тӀад ккола ва фигьи будна ккола, будна я цинги варани ккола. Суннатаб хӀеж гьабулев гъов вугониги, яги гӀака, яги анкьго гӀиялъе жо. وإن كان بعد التحلل الأول لزمه دم البدنة ولم يفسد حجه, гъосул хӀеж хуларо, амма гӀакӀа гъосда тӀалъула. Цинги, إن كان بعد التحلل الأول ха. ТахӀаллул авалалдаса хадуб гъосул гьабун бугунани. الخامس, щуабилеб, مقدمات الجماع, жимагӀалъул мукъаддиматал. Цинги, убачаби гӀадинасе, къубла, эце цугида, والملامسة, квер хъвай, التي تنقضي الطهر مع النساء, руччабазда какичури биххула гӀадинасебха шагьваталалъун. Цин فهو, цинги محرم وفيه شاة, гьелъулъ гӀиялъе жо. Гьелъго чӀужугечӀун хӀежалде улаго чи осторожно вукӀине ккола. Гурищха, нагагьлъун къваралечӀ гъолъул квер ккун бахъун кканани, ккана гӀакӀад. Гьелъ долабизе ккола кӀиго къоялъ мун дуе гӀун, дун аниве гӀунина. وكذا في الاستمناء, гьедингоха цинги мани бачӀизаби. ويحرم النكاح والإنكاح ولا دم فيه. Гьеб бакӀалда жинца цинги никахӀ гьабизеги чӀужу ячизеги, жинца кьезеги бегьуларо хӀеж бухьарама, لأنه لا ينعقد, буцӀцӀуларила гьеб. السادس, анлъабилеб, قتل الصيد البري. ГӀалахалда бугеб жу чӀвай, хӀайван чӀвай. Дуве анщинав хӀайичас дурогощинал жал чӀванани, дол гӀарабаз жуго хутӀиларгур дуба. أعني ما يؤكل, ккулеб жуха. Бурухь, гьаб, доб гъадинаб зарал бугеб жо гури. أو ما هو متوالد من الحلال والحرام, яги хӀалал-хӀарамалсан гьабураб бугунани. Мисалалъе босани, гӀиялъе жуги гьанкулари цоги жугун рекъун лъугьараб бугониги, цинги гьединаб бугонигила. قتل الصيد البري، أعني ما يؤكل أو ما هو متوالد, яги жубараб бугониги бегьуларо. فإن قتل صيدا, чан гъос гьабунани дуба, فعليه مثله من النعم, гъолда релълъараб кьела гъос хуба. Гурищха? Масалан, гӀалхул дегӀен чӀван бугунани, гьанив бугеб дегӀенха, гӀалхул цӀе чӀван бугони, гьанив бугеб цингиха цӀе, цингиха рукъу хьихьулеб цӀе гьеб куцалъ, ويراعي فيه التقارب في الخلقة, гъоц гъолъул цӀунакъун гьабила хилкъаталъул такъаруб, ай гӀага-шагараб жуха. Масалан, цинги гӀалхул гамуш, гамуш чӀван бугунани, цинги гӀалхул гамуш, гьаниб цинги гӀадамаз хьихьулеб гамуш. ГӀалхул гӀака бугунани чӀван, гӀадамаз хьихьулеб гӀака, гьадин гӀага-шагарго гьеб кьел. Гьелъ нилъеца гьаниб толеб الفصل الرابع лъун, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нужее цӀализе хутӀараб. والحمد لله رب العالمين.